Siyaya ke ngoku, mkhonzi. Siyaya ke, Masiqale, mkhonzi. mkhonzi, siqale. Siyaqala. Siyaqala ngomkhonzi. Siqala sithini? Siqala sithandaze. Hayi mkhonzi, awunovela nje ukuthi jurukuju. Ukuqala ubulisa abantu, mkhonzi. Asithe bathi ithuba sibulise kubaphulaphuli nabalandeli becawa yabantu abangacawiyo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ndinguSihle wakaBonani. Andihambi ndedwa ke, ndihamba nalo mkhonzi. Mandithathe ithuba ndibulise ke kuye wonke umntu omameleyo namhlanje kule nkonzo yethu yabantu abangacawiyo. Mkhonzi, kulivuyo mani ukuphinde sibe lapha kwakhona kule cawe yabantu abangacawiyo. Liyavakala noko ifuthe labantu ababukelayo kule cawe yabantu abangacawiyo. Njalo, mkhonzi. Le nale mos inkonzo siyidedicatele ebantwini, kulena inkonzo siyidedicatele kubantu abazobhala iimviwo zabo zokuphela konyaka. Siyidedicate futhi kuba kwaba sebeqalile, uba sebekhona abantu abaqalileyo, uba uyabhala ungumfundi, siza apha kuwe ke. Mhlawumbi mkhonzi sikhawuleze siyilungise kwangoku. Mhlawumbi izawuba ngathi sigxile kubantu abenza ugrade 12. Ewe, bhuti. Kodwa xa nibona loo nto bakhonzi, nisilinde ngoba eyona nto size kuyo wonke umntu obhalayo siza kuye. Sicele ke nabazali basithandazise ngoba kuba sisithi sidedicate kubantu abafundayo, mhlawumbi izawuba ngathi sibabekela ngaphandle abanye abantu. Kodwa abazali ndiyaqonda into yokuba bayafuna into yokuba abantwana bapase esikolweni. Nakubo ke siyabulela ngenkxaso. Kuthiwa bawo imfundo inomzali, inotishara, kodwa kuthiwa inemilenze emithathu. Uyakundikhumbuza uba mhlawumbi ngowuphi kanene lo wesithathu umlenze, kodwa inemilenze emithathu imfundo. Ukhona ke lona ndisawulibeleyo. So abazali nabo bayinxalenye Inxalenye. yale nkonzo. Ndizama ukutsho kuyo yonke le nto ndizama ukuyithetha. Ekugqibeleni sonke sizi-stakeholders ke le nto ekufundeni kwabantwana. Wonke umntu kufuneke athathe inxalenye. Hayi ke siyabulela. Sibulele kakhulu nakubantu ke abanikelayo. I-subscribers noko ziyakhula mkhonzi. Siyabulela ke. Siphinde sikhumbuze ke abantu into yokuba abantu ababeki mkhonzi. Simane ingathi sibeka sodwa. Nibeke phaa abantu enifuna ubabeka phaa kwi-comments, bazalwane. Kukho naba babukela ngetyala ke mkhonzi, umntu abukele gqiba angasubscribe. Subscribe, Siyacela subscribe, bawo mkhonzi. mani okanye mama ucofe usubscribe kwenzela ukuthi nabanye abantu bazokwazi ukuthi bayifumane le nkonzo, because xa ucofa usubscribe no like, siye noko sibonwe nangabanye abantu. Ukukhula kwethu kusezandleni zenu bazalwane, ukukhula kwethu kusezandleni zenu. Masivule ke bawo le nkonzo ngomthandazo. Thandaza wena msibawo. Bawo, thandaza bawo. Okay, hayi ke masithandazeni, masithandazeni. Sivala amehlo ke. Bawo wethu osezulwini, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, xa kujikilanga Bawo wethu ingcwele kule cawa yabantu abangacawiyo, siza sizokuzithoba phambi kobuso bakho, sisithi wena uyinkosi yamakhosi, wena unguThixo izolo, unguThixo namhlanje, uyaba nguThixo ngonaphakade. Akekho ofana nawe, Thixo wethu oyingcwele, asikamboni onjengawe. Amandla akho phezu kwempilo zethu makhulu kakhulu, Thixo wethu oyingcwele. Ingako ke. Phambi kobuso bakho sisima sisithi siyaqubuda, siyakhahlela. Xa litshona ilanga Thixo ngale cawa yanamhlanje okanye ngale mini yanamhlanje, sicela wena ungene nathi kule nkonzo, Thixo wethu oyingcwele ekhethekileyo, Thixo wethu esinqwenela uyisondeza kubantu nabantwana besikolo, Thixo wethu onamandla, ngokuba Thixo sisondele ebhantini. Nyaka uyaphela, Thixo wethu, ingqondo iyaxakaniseka, Thixo wethu oyingcwele. Abantu naseziklasini ngoku sebephatheka, Thixo wethu oyingcwele, ngoba umntu uyaqonda into yokuba ukuba ndiphatheki ngoku kweli xesha lincinci kangaka ndingaphulukana nempumelelo yalo nyaka. Thixo wethu, ndiphinde ndiqhube iklasi enye nakunyaka ozayo, Thixo wethu oyingcwele. Ngoku abantu, Thixo, bayazibumba, Thixo wethu oyingcwele, abanye bade babe ngathi bayazithandisa nakootishala, Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi ingqondo umntu iyamkhumbuza into yokuba nokuba ungaqhwatyelwa izandla, Thixo wethu, ngokungaphatheki eklasini, Thixo wethu, ziitshomi zakho ngoku kufike kwinqanaba lokuba kuvele iziphumo, Thixo wethu oyingcwele. Umntu ithi qatha loo nto engqondweni, athi xa kujonga iziphumo zokuhamba ngokonyaka, Thixo wethu, acinge into yokuba ingathi sekuleythi kakhulu, Thixo wethu. Ngoku kule inkonzo, Thixo wethu oyingcwele, sizothi, Thixo wethu, mayingafiki loo ngqondo, Thixo, yokuba ewe mhlawumbi izinto bezingahambi kakuhle, kodwa mayingafiki ingqondo ethi sekuleythi kakhulu, ngokuba Thixo ixesha lisekhona, nokuba lingangathi lincinci, Thixo wethu oyingcwele, kodwa ixesha lisekhona, Thixo wethu. Sithandazela ezo ngqondo, Thixo wethu, zingangathi, Thixo, seziyancama, Thixo wethu oyingcwele. Nabo, Thixo, bebephumelele enyakeni, Thixo wethu oyingcwele, kodwa ngoku umsebenzi, Thixo, ingathi umninzi kakhulu, Thixo wethu oyingcwele. Umsebenzi ngokuthi xa ijonga ukuJanuwari uzokutsho ngoku, Thixo wethu oyingcwele, aqonde into yokuba ingangathi ekho nto bendiyenza apha enyakeni, Thixo wethu oyingcwele. Yiba nguThixo, Thixo, ufike uchukumise loo ntliziyo, Thixo wethu, umkhumbuze into yokuba wena ubunguThixo phakathi enyakeni, Thixo wethu oyingcwele, usezoba nguThixo nangoku, Thixo, xa uphela unyaka. Nkosi yethu enamandla, sithandazela abazali, Thixo, abajonga abantwana babo, Thixo, nabakhuluwa, Thixo, abajonge abantwana bakomakwabo, Thixo wethu, xa bejonga ikhaya babenethemba balibeka kwaba bantwana, Thixo wethu, ingangathi ikhaya lethu ekubeni besincama, Thixo, liza kuphumelela ngenxa yalo mntwana, Thixo wethu. Ezo ngcinga, Thixo, mazifike, Thixo, zihlale kubo, Thixo wethu, babe kunye nathi, Thixo, xa sithandazela abo bantwana bakomakwabo, Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi iminqweno yekhaya, Thixo, ihla from phezulu, Thixo, yofika kwinzala, Thixo, nesizukulwana sekhaya, Thixo, ngobumntu, Thixo, uphila ngethemba, Thixo wethu. Sehlulekile thina sibadala ngoku, Thixo wethu, iBayton, Thixo wethu, isebantwaneni, Thixo wethu oyingcwele. Ngoko, Thixo, ubunzima balo Bayton ebantwaneni, Thixo, buda budodobalise nengqondo, ngoba umntwana uyithatha into ayibeke kuye emagxeni, Thixo wethu oyingcwele. Nkosi yam enamandla, sicela wena ke, Thixo, ufike kuloo makhaya, Thixo, ufike kwabo bantwana, ufike kwabo bazali, ubakhumbuze into yokuba uThixo xa efikile, Thixo, uyazijika izinto. Sicela, Thixo, ukujikelwa nguwe izinto, Thixo wethu oyingcwele, usibonise, Thixo, indlela emasihambe ngayo. Impumelelo yethu, Thixo, ayikho sezandleni zethu. Okwethu kukwenza into yokuba mabantu mabafunde, Thixo wethu, kodwa uba wena ufika ngawancedisa, Thixo, ukufunda kwethu nokufunda kwabantwana besikolo kulilize, Thixo wethu. Sicela wena ke, Thixo, ungenelele, Thixo. Ukusebenza unyaka lo wonke, Thixo, ingabi kukuchitha amanzi phandle, Thixo. Nkosi yethu enamandla, sinqwenela, Thixo, into yokuba namhlanje nakwiintsuku ezilandelayo umntu angathi ndachitha ixesha lam ngokuya esikolweni. Hlala, Thixo, kuloo makhaya, hlala, Thixo, kwezo ntliziyo zabo bantwana, hlala ezikolweni, Thixo, hlala kootishala, hlala kooprinsipal, Thixo, ngokuba kakade ulwamvila lokungapasi kwabantwana lihlala kootishala, ulwamvila lokungapasi kwabantwana lihlala kooprinsipal. Thixo wethu oyingcwele, sibeka nabo, Thixo, kwizinto zonke ezaba zizicwangciso abazenzayo, Thixo, yanga, Thixo, zingaba nemiphumela emihle, ukwenzele, Thixo, ngomso xa kuchazwe ii-results okanye xa kuqala unyaka, kulo nyaka uzayo kuchazwe ii-results, bame bathi abantwana bethu baye baphumelela, bakwazi ukuqhwabela izandla nabo tishara bebehlohla abo bantwana, Thixo wethu, ngokuba ikamva labantwana likotishala nooprinsipali. Thixo wethu oyingcwele, sicelela nabo ke, Thixo, sikuthembile, Nkosi yethu enamandla, ukubuza kusenzela zonke izinto esizicelayo kuwe, sinokholo ngoYesu Kristu iNkosi yethu ngokunangonaphakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba sibaxolela abo basonayo thina, ungasingenisi ekulengweni, sisindise ekonakaleni, ngoba kungani ubonakho namandla wakho nokungcwalisa ubabakho kude kube kunaphakade. Amen. Nokungcwalisa ubabakho kude kube kunaphakade. Udumiso malubekho kuye uYise, kuye uYesu, Nyana, nakuye uMoya oyiNgcwele, njengoba kunjalo kwasekuqalekeni, kunjalo kunje, kuya kumana kuba njalo kude. Sibuyile ke bawo, sibuyile. Hey ke tata. Sibuyile bawo. Hayi ke ngoku sesizawusondela ke emazwini. Sesizawusondela emazwini bawo. Bazasilinda phi ke? Bazasilinda phi abazalwane? Bawo masilinde kule ncwadi yaseFilipi, isahluko sesine, ivesi leya yesithandathu. Sawubona ke ukuba masiphinde, kodwa masiphinde kule ncwadi yabaseFilipi. KwabaseFilipi. Uchapter ngu-4, ivesi encinane leya yesithandathu. Ndiyabawela bawo, mhlawumbi ngokuba sasilindileyo ukuba kukho abantwana besikolo basondele nazaa zinto baza kuzisebenzisa kwi-exam room. Sithi xa sithandaza nabo, xa bethandaza emakhayeni abo, bathandaze zilapha ecaleni kwabo. Siyacela ke emveni kwale ngoma bazalwane, okanye during le ngoma, sicele nizame abantwana besikolo abakhoyo baze kule nkonzo. Kudla ngothiwa kwakuthiwa ke yi-exam prayer. Ngoku sine-exam prayer yabantu abangacawiyo. Sine-exam prayer yabantu abangacawiyo. So siyacela ke noba abathandi ukuya ecaweni, kodwa lena ngumthandazo nje, into yokuba sithandazele bona. Kubalulekile ke into yokuba sibacele into yoba beze. Sikhumbuze ke into yokuba uba uyaqala ubukela, siyakwamkela. Siyamkela ke naba kudala bekunye nathi, siyabulela kakhulu. Kodwa ke Bawo. Ewe, bawo. Umkhumbuza njani umntu oqalayo ukuba ubukele? Hayi, eyona nto ndiza kuyo andikagqibi. Sikhumbuza into yokuba uba uyaqala ukufika, ungalibali ucofa usubscribe. Uba kudala ulapha ukacofa usubscribe, siyakukhumbuza ke into yokuba ucofe usubscribe. Kuba ke sithi yeyabantu abaninzi le nkonzo, sicela uze ucofe nelaa qhosha lithi share, usherishele nabanye abantu. Siyeza emveni koku. Hayi ke sibuyile ngoku, siyathemba into yokuba mkhonzi abantu nabantwana besikolo basondele ukwenzele siqale le nkonzo sisonke. Masifumane ke ilizwi lethu libhaliwe kwincwadi abaseFilipi isahluko sesine, siqale kwivesi yesithandathu yokutsho kwivesi yesixhenxe, phantsi kwesihloko esithi iziyalo. KwabaseFilipi chapter 4 verses 6 and 7, heading iziyalo. Fundeka ke ngolu hlobo: iNkosi ikufuphi, ningaxhaleli nto, mazithi iingcelo zenu ezintweni zonke, ngako ukuthandaza nokukhunga ndawonye nokubulela zaziswe kuye uThixo. Lwaye uxolo lukaThixo olugqithise kuko konke ukuqonda luya kuzigcina iintliziyo zenu neengqiqo zenu kuKrestu Yesu. Eli lilizwi leNkosi. INkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Krestu iNkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke ngokubawo, nali ilizwi, naba abafundi. Mandibulise ke kubafundi emakhaya, ndibulise koomama, kootata, oobhuti bethu nakoontangandini. Ngelihle lomvukeli wam uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Masithandaze. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, bhangisa Thixo olungileyo iingcinga, Thixo wethu olungileyo, nobuciko bam, kwande Thixo wethu olungileyo amandla akho. NguKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Ndakabonani le vesi ndiyithanda apha kule ncwadi ndiza kuyifunda kuyo. Sanukuba naxhala, kodwa iintswelo zenu ziziseni kuThixo ngomthandazo, nimbongoza, nimbulela, ninombulelo. Sizokuncokola nabantwana okanye nabantu abazokubhala iimviwo zokuphela konyaka. Ewe bawo. More especially abantwana abenza umatriki, ngoba ikamva lomntana liye libonakale phaa ukuba uzophuma abheke kwesiphi, aye kweliphi icala. Zonke ke ezo zinto okanye i-exam, uvavanyo lona lodwa nje luza nexhala. Ewe bawo. Kuthiwa xa kuthethwa kuthiwe imfundo sisitshixo sempumelelo. Ewe bawo. Uninzi lethu midaka sixelelwa ukuthi masiye esikolweni kwenzela ukuthi sibe nelifa elingazukuxuthwa mntu. Ewe bawo. Yinyani ke leyo, kodwa nayo loo nto likhona ixhala eliphathayo. Sikhula kumakhaya esiphuma kuwo, amakhaya ohlukeneyo, ngoba asilingani ngamandla, asilingani ngezinto. Sibheke ezikolweni sineengxaki esinazo emakhayeni ethu. Ezinye iingxaki emakhayeni ethu, kukho lo mntu usebenzisa iziyobisi, afike usazama ukuphatha incwadi ayigibisele phaa kude. Ewe baba. Xa uza kufunda okanye xa iyi-weekend okanye xa mva esiza egeyithini, liphakame ixhala. Abanye abantwana bakhuliswa ngoomakhulu, oomama, ootata babethe bayokuzama impangelo. Ewe baba. Omnye akaphethekanga kakuhle ekhaya ngenxa yempatho engekho ntle. Omnye uphethwe kakuhle kodwa intliziyo icinga umama, icinga utata. What if umama ebekhona? Ewe baba. Umhlawumbi ebezawundenzela izinto endizinqwenelayo. Ingqondo yesikolo inento yokufuna ungadivayidwa i-attention yayo. Ewe. Ukuba ujonge nencwadi funeka ujongane nazo kakuhle kungekho nto ikuphazamisayo. Abanye kokwabo ngabantu abakrelekrele. Ewe. Kakhulu. Ubhuti wakhe, usisi wakhe, umamakhe, utatakhe, oomalume bakhe, almost wonke umuntu amaziyo around yena waphumelela kakuhle esikolweni. Ngoku une-profession ethi yokujongwa ibone iphucukile. Ewe bawo. Every support ayidingayo ezincwadini zakhe uyayifumana. Naye uyazazi ukuthi ndi-capable ekupaseni, ndi-capable ekwenzeni kakuhle. Kodwa ndi-good enough na ukufika kwesi standard si-expectiweyo ekhaya? If umama yipremiya, unqwenela umntana wakhe abe kwilevel engaphezulu kuye. Ewe baba. If umama yitishara, unqwenela umntanakhe abe yi-head ye-department ethile okanye abe nguprincipal. Ewe baba. Okanye abe ngusupervisor. Akanqweneli ukuthi ahlale kule ndawo akuyo. Ezo zinto zenza abantwana besikolo bahambe namaxhala. Wow. Sikhula ke. Kwisociety eyonakeleyo, isociety eyonakeleyo okanye isociety emanxebanxeba, ukopha kwesociety sikubona emntaneni, ukugxiza kwegazi sikubona emntaneni. Ukusukela apha kuwe endlini, umhlambi zizindlu 4 5, kukho umntu osebenzisa iziyobisi okanye kukho indlu ethengisa isiyobisi, nokuba iyintlobo enjani yesiyobisi. So kulula ke ebantwaneni besixeko ukugangxeleka esiyobisini. Kulula umntana umqeqeshile endlini ephume engumntana omamelayo, kodwa isitrato simfundise ndlela zimbi. Ewe bawo. Qho ngolosine umntana unexhala ukuthi i-weekend yam ndiza kuyitya njani na. Ah, Nkosi yam. Athi sefunda acinga ukuthi uline we-weekend ndiza kumfumana phi. Hey. Ngoba uzithe uziphosele kwizinto zeliphakade. Kwi-society esiphila kuyo, abantwana abangaphantsi okanye abeneminyaka yesikolo kusefeshinini ukuba bathandane. Ewe baba. Seyinto engangathi sisiqhelo lonto. Hey. Seyinto othi xa uyibona ungothuki ngoba injalo lonto. Athi umntana ezama ukufunda kungene imessage efonini ezawumenza ixhala. Ukuba andiyi kubani hleze acinga ukubana andimthandi. Hey. Ukuba andiyi kubani hleze andireplace ngobani, ngoba ucapable okwenza loo nto. Ajonge iincwadi zakhe, ajonge isitrato, ezo zinto zibangela amaxhala. Hey. Bawo. Kodwa ithi le ncwadi sifunda kuyo namhlanje, uYesu okanye uThixo masiwathathe amaxhala siwabhekise kuye. Hey. Whenever kuphakama ixhala, asikawathethi ke amaxhala umhlamba abantwana besikolo abanawo esikolweni. Ewe bawo. Asikawathethi amaxhala e-subjects abajongene nazo esikolweni. Hey, Nkosi yam. Kodwa Sisajongene nefuthe eliza ngaphandle. Umhlawumbi elinye ifuthe zii-choice abazenzayo bona. Ewe. Kodwa namhlanje sizokuthi zonke ezo zinto zikubangela ixhala, zikubangela ukuthi ingqondo yakho ifuna ukuthathwa zezinye izinto. Ewe, bawo. Ingqondo yakho ifune ukurhwetyulwa sisitrato. Ingqondo yakho xa uzowulungiselela iincwadi zakho kubekho le nto ikwenza ixhala, kubekho le nto ikwenza uthi ulapha kanti ingqondo yakho Nkosi yam. isemculweni odlale next door, kanti Bawo. ingqondo yakho uyijule phaa okanye ithathiwe ifowuni yakho ngumzali esithi ulungiselela wena ukubana uqhube kakuhle esikolweni, ucinga ukubana zingaphi notification ozokuzifumana Hey, Nkosi yam. kuFacebook, zingaphi ii-notification ozokuzifumana kuWhatsApp, umhlawumbi bangaphi oo-callback, zingaphi miss call ozozifumana xa uthe walayita ifowuni yakho. Uzofumana kulo mntu uthi uyamthanda, kulo mntu uthi uyakuthanda ekuxelela ntoni. Uzothi Nkosi xa yam. ugqibo ukubhala, I wonder lo mntu ubusithi uyamthanda, I wonder ezi tshomi umhlawumbi ubusiyogruva nazo, bantwana abahle bedinga. Uzawuthi xa ufika, ufike zikulaa ndawo bezikuyo na. Loo nto ikhulisa ixhala entliziyweni. Kodwa Hey, Nkosi namhlanje yam. sixelela ukuthi uThixo ukufuphi xa sinyukelwa ngamaxhala thina, okanye amaxhala xa ezama ukunyuka, ngoba amaxhala anento ahamba nayo, bawubonani, anento Ewe, bawo. ahamba nayo ecaleni, luloyiko. Xa unoloyiko ke akho nto unokwazi ukuyenza kakuhle, bawo. ngoba uloyiko olu uthi xa uzama ukufunda, bantwana abahle bedinga ukubana i-balance sheet ibhalansiswa njani, Hey, Nkosi bantwana yam. abahle ingakwazi ukuhlangana, ngoba wena uzixhalisa ngezinto ezingenamsebenzi Ewe, bawo. kule process. Ewe, ii-exam zakho ziza kugqitha, bantwana abahle bedinga. Hey, Nkosi yam. Izinto ezikhoyo outside the world ziza kuhlala zihleli Ewe, zona. bawo. Umhlawumbi awuyiqondi wena loo nto, bantwana abahle bedinga. Le nto ikonwabisayo namhlanje, Namhlanje. bantwana abahle bedinga, umhlawumbi ayizukonwabisa ngomso. Ngomso. Umhlawumbi le nto ikonwabisayo namhlanje, Hey, bawo. uyicinga ubana iyakonwabisa, ide ikwenze ixhala, ayizukwazi ukonwabisa. Umhlawumbi iza kuzisa incindi yekhala ngomso. Hey, bawo. Umhlawumbi iza kuzisa iinyembezi kuwe nakwifemeli yakho. Ewe, bawo. Umhlawumbi le nto, bantwana abahle bedinga, ikwenza ixhala, ucinga ubana ibaluleke ukogqitha ikamva lakho. Hey, Nkosi yam. Izawuthi bantwana abahle bedinga, okanye kwakufika ungomso, bantwana abahle bedinga, ibe yinto ekulilisa ubomi bakho, uzisole, Hey. ngoba isigqibo osithathileyo ngexhala, Hey, isigqibo osithathileyo ngokoyika, Hey, bantwana bawo. abahle bedinga, ibangela ukuthi uhambe ungcileza, Hey, Nkosi uhambe yam. bantwana abahle bedinga usopha, bantwana abahle bedinga inxeba elivuza okokoko. Hey, bawo. Umhlawumbi bantwana abahle bedinga uzawungena kwi-exam, bantwana abahle bedinga unengqondo ezibethabethayo, Oh, Nkosi yam. ezibethabethanayo, ngoba bakhona abantwana abahle bedinga xa bengena kwi-exam uyaziwa ukubana akagulanga lona, bantwana abahle bedinga. Kuyavuywa esikolweni okanye kuthiwa nqa sekude kwathiwa ubani bani unesigulo sakhe. Hey, xa Nkosi yam. Kufika eli xesha kuyaziwa, bantwana bahle, i-exam yonke, bantwana bahle, Hey. bedinga iyadisrupteka because ubani uzawuba nesigulo sakhe Isigulo esaziwa sakhe. nguye, Hey, Nkosi yam. esaziwa nabantu. Loo nto ireyise amaxhala Hey. athi umntana efunda, emani ndifundela ntoni? Ndifundela Ngoba ntoni? ngoba ii-exam ezi bendiqhela ukuya kuzo, bantwana bahle, funeka ndiziphindaphinde kabini nakathathu Ah, Nkosi ngenxa yam. yesi sigulo sam. Kodwa sizothi namhlanje Ah, loo nto Nkosi yam. ikuxhalisayo, loo nto Ikuxhalisayo. ikubangela ukuthi woyike kwakungena kwi-exam, loo nto umhlawumbi ngamanye amathuba, bantwana Ah, bahle, Nkosi yam. bedinga usekhayeni, uthi xa uzama ukufunda abantu bekhaya bakuthathe bakuphehluzelise. Ah, Nkosi Kodwa yam. namhlanje sizowuthi loo nto ikwenza ixhala, loo nto, bantwana bahle, ibangela izibilini zakho zinyuke ungakwazi nokwenza nto ngoba iyakuxhalisa le nto. Sowufuna, bantwana bahle bedinga, usithi ubeka ezi zinto uthi awukhathalelanga nemfundo lena. Hey, Kodwa bawo. namhlanje sizowuthi, bantwana bahle bedinga, ixhala lakho liphose kuye ngoba Liphose ukukhathala kuye. yena. Yonke le nto ixhalisayo, yonke le nto ikwenza ungakwazi ukulala, Ah, Nkosi yam. ungakwazi ukufocus ezifundweni zakho, whether yenziwa ekhayeni, whether yenziwa esitratweni, Bawo. whether yenziwa nguwe ngezigqibo ozithathileyo, Ah, Nkosi yam. noba awuyazi, kodwa namhlanje sizowuthi thatha loo nto. Akho nto inkulu kuThixo. Akho nto inkulu. Akho nto iyikhesi yefemeli Hey, bawo. kuThixo. Akho nto ithi sisigulo sam esi ndazalwa naso imxake uThixo, ngoba uyasithembisa uthi ukufuphi yena. Sesingakwazi ukuncokola nabantu, kodwa yena ukufuphi ukuthi asisindise, kodwa kufuneka siye kuye ngemithandazo, noba asikwazi ukuthandaza Hey, thina, bawo. noba mhlawumbi asiyazi ncakasane indlela esinokumxelela ngayo uThixo, kodwa sinokuthi, Thixo, siza kuwe, yiba nathi kwi-exam esiza kuzibhala. UThixo wazi yena ubunzulu bentliziyo yakho, bawo. wazi izinto ozicingayo nezinto ofuna ukuzenza nezinto wena, bantwana bahle bedinga, ozibekele ngaphambili, wazi i-end product yazo Hey, bawo, ukuthi ziza Nkosi yam. kuphelela phi. Bantwana bahle, ndifuna ukuthi ke le nto ikuxakanisileyo, ikuthathe ikubethekise ngapha, ikuthathe ingqondo yakho iyilabalabalise, uthi sowuyivulile incwadi kusuke kube luzizi, Hey, Nkosi iinyembezi yam. zehle, ngoba uyayazi ukuthi abazali bam abazuba nayo imali yokundisa esikolweni. UNSFAS ukhona, kodwa uNSFAS ngamanye amathuba Hey, bawo. akaphumi ngexesha esimdinga ngalo Esimdinga kanye ngalo. kanye, kodwa uphuma ngexesha bakhona abantu ababuyileyo esikolweni Hey. ithemu ingekapheli okanye kwawuphela ithemu babuye abantwana, sicinga ubana baze eholideyini, Hey, basuke Nkosi yam. bangakwazi Ukubuyela. ukubuyela esikolweni ngoba uNSFAS okanye ii-funds azikaveli. Azikaveli. Bantwana bahle, loo nto ikwenza ixhala ngoba umbonile umakhelwane okanye umbonile apha efemelini Hey, yakho bawo. ebuye esikolweni epase kakuhle okanye zonke izinto zakhe zihambe kakuhle kwemzuzwane. UNSFAS akayikhuphi imali ngexesha ekufanele ukuthi iphume ngayo, wayeka umntana esikolweni, not because ebengekho capable ukupasa, Hey, bawo. not because isiNgesi sakhe xa efika phakathi kwabanye abantu besiphuwa. Ah, Bantwana Nkosi bahle yam. bedinga. Uba siye senziwe ngamanye amathuba ukubana le mani ixhala ndizowuhamba ndizowupasa ndibantwana abahle bedinga iimpahla zesikolo okanye iimpahla zokuthi ndidibane nabanye abantwana ndiza kuzifumana phi igrosali abazali ngoku ndilinde uNSFAS bazawukwazi na ukundilinda ulandlord ongandaziyo ongandikhathalelanga ofuna imali yakhe ngexesha esigqibana siza kumnika yona uzawukwazi na ukuthi andilinde bantwana bahle bedinga uza kuyi-understanda na i-situation yam yasekhaya uzayi-understanda imeko xa ndifika phakathi kwabanye abantwana abaye kwizikolo zakanokusho abathetha isilungu esibhetere kum ndizokwazi na ukufitha ini abazali bebekwazi ukundinakekela bendinqwanqwada ndithi xa ndifuna ukuphuma ecaleni bazawukwazi na ukuyenza into ethile loo nto yenze ixhala so ukwi-exam room ufuna ukuphendula imibuzo isuke into ixhala lakho liphakame kodwa namhlanje sizokuxelela ukuthi ixhala lakho lithathe uliphose kuYehova ngoba ukukhathalele. Oh Yesu walila, Yesu walila, oh Yesu walila, Yesu walila, hallelujah. Masibulele ke bawo, sibulele. Siza kuvala ngoku bazalwane. Siza kuvala. I get that. Ukungqina nje lamazwi athethiweyo lo mzalwane wakwaMnguni. Inkosi ikufuphi. Awu. Ningaxhaleli nto. BawuMnguni, ingqondo Ayifani nekhompyutha. Ewe. Ukumultitaska ayiyonto ingqondo ekwazi ukuyenza. Bakhona ke abantu abazandiphikisa ababukeleyo bathi mna ndiyakwazi ukumultitask. Ewe, ndiyakwazi uthi mhlawumbi izitya phaa utshayele kwelaa cala, upheke kwelinye icala. Kodwa ukuze zonke ezo nto ziqhubekeke kufuneke ingqondo kumane kusithi qatha into yoba anditshayeli kuphela. Kufuneke kumane kusithi qatha engqondweni into yokuba andihlambi izitya kuphela. Baze abanye abantu yawungafiki loo nto engqondweni, into yokuba awenzi le nto yodwa kaloku. Umntu ave ngevumba lokutya ukuba ikhona into etshayo, abe ngona abalekayo uyolungisa imbiza, ngoba ingqondo ikwazi ikakhulu ukwenza into enye ngexesha. Ungakumbi iyaphumelela xa ifocus yonke ikuloo nto inye ngelo xesha. Ixhala linento yokucingisa ingqondo izinto ezininzi. Uthi usenza le kube kusithi qatha into yokuba leya awukayenzi. Ingqondo ime ithi mandiqale ndiyokwenza leya, uthi usenza leya ingqondo iphinde ikukhumbuze into yokuba le usuka kuyo nayo awukayigqibi, kanti ikhona nenye oyilibeleyo ongekayenzi. Ingqondo ixakaniseke ude ungayazi into yokuba mawuqale ngeyiphi uyiyeke ngeyiphi. Zizinto ezibangelwa lixhala engqondweni ezo. Ngoku sithetha nabafundi ukuba ixhala baliphose enkosini. Ngeli xesha ke enyakeni, mfo kaBawumnguni, umntu uyabona ebhantini. Akazazi ke yena njengoba ebona iKanana na akazukwenziwa uMoses, ukhonjiswe iKanana kuthiwe uhamba nje awuzukufikelela wena eKanana. Izinto ezinjalo zikubangela ixhala. Uthi ubona sewuphela unyaka, uthi qatha zonke izono zakho zonyaka, zikukhumbuze into yokuba awufanelanga into yokuba ulapha kwasekuqaleni, ubungubani wena. Uthi qatha nalaa nto ibithethwe ngulaa makazi wakho okanye ngulaa malume ungakuthandiyo, into yokuba kakade abantwana bakasisi zange baphumelela baya ndawo, ubucinga ungubani wena. Ifike loo nto engqondweni, ube uyibona nantsiya naliya ibhanti uba mawufike kulo, bantwana abahle bakaThixo, kodwa idlale ireplay. I-replay yazo zonke izinto ezimbi ezakhe zakwehlela nezinto zonke ezingekho ntle ezenzekayo kwifemeli yakho, ucinga into yokuba mna andizukwazi ukufikelela kuloo nto. Ingqondo ke yona ibe izama ukukhangela into yokuba ingabe zinto ndiyakwazi na ukuzisolva ngenxa yobuninzi bazo. Bantwana bahle bakaThixo, ixakaniseke ingqondo, ingayazi into yokuba makuthathwe phi kubekwe phi, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa namhlanje ezo nto zibangela ixhala, iNkosi ikufuphi. Kwakuba ngathi iNkosi kude, iba ngathi imithandazo ayiphenduli, ngokuba uThixo ingathi akekho apha ecaleni kwam. Zonke izinto ingcingane ezimbi ziba ngathi zizaba nempumelelo ngokuba uThixo akekho apha ecaleni. Uthi wawubhekabheka ingangathi naba bantu bathembileyo abayazi le meko odlula kuyo. Bantwana bahle bakaThixo, aba bantu bamane besithi balindele isimboli ethile apha kum, abayiqondi into abandifaka kuyo. Aba bantu bathi balindele indlu yasekhaya eze yande ngenxa yam, kuba ukuphumelela kwam. Abayiqondi uxinezelelo abalibekayo phezu kwamagxam, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa namhlanje sizothi kwakufika izinto ezinjalo, bantwana bahle bakaThixo, kwakufika ingcingane ezinjalo, kwakufika ingcinga yokuba mandiyincame, andizuyifumana le matric ngokuba ingxaki endikuzo zininzi ungapha kokuqonda. Bantwana bahle bakaThixo, akekho umntu onengxaki ukogqitha mna, bantwana bahle bakaThixo. Ngoku le into ayindifanelanga, ndinoske ndihlale phantsi ndifane nabanye abantu, ngoba kakade abantu abaninzi endibaziyo, bantwana bahle bakaThixo, zange bagqithe ngapha kukamatriki. Bantwana bahle bakaThixo, bendingubani mna kakade? Kodwa namhlanje iNkosi ikufuphi. Ungajongi kude, ngokuba nabantu kakade abazanayo noThixo bayathanda ukwenza ingathi uThixo yinto enzima, okanye ufumaneka kakubi, bantwana bahle, okanye ufumaneka kanzima. Kanti bantwana bahle bakaThixo, zonke izicelo, onke amaxhala ethu masiwabeke kuThixo. Kodwa kuloo nto leyo sihlale kuThixo sinemibulelo, bantwana bahle bakaThixo. Umbulelo, mfokaMnguni, yinto ethi ndiyakholelwa ukuba ezi zinto ndifuna zenzeke ziza kwenzeka. Ngoku masiphile ingathi sesipasile, mani, masiphile bantwana bahle bakaThixo ingathi sesiphumelele, masiphile uThixo sesiyibona yonke le minqweno yethu isenzeka. Uthi umane uthandaza, Thixo ndicela le, ube usithi Thixo enkosi ngondenzela le nto ndiyicelayo. Bantwana bahle bakaThixo, ingqondo iyakwazi ke ngoku xa iyibona yonke le vision yakho ilungise ifocus, ijonge ekuphumeleliseni lo minqweno yakho, bantwana bahle bakaThixo, ngokuba ngaphakathi kukukholo, bantwana bahle bakaThixo. Kwakulahleka ukholo, mfokaMnguni, zonke ezinye izinto ziyaphasalaka, bantwana bahle bakaThixo. Ngoko sinqwenela into yokuba ezintliziyweni zethu, nathi bazali, nani bantu abasapota abantwana abasezikolweni, kubekho ukholo. Njengoba simcenga lo mntana aye esikolweni, masibulele ngokuba ukubuya kwakhe esikolweni uzawubuya nempumelelo. Senze ezi zinto sinemibulelo. Sizocela namhlanje, sizocela uThixo asive imithandazo yethu, kodwa ekuceleni kwethu sizobulela uThixo noba asiyiboni ngokwenyama, kodwa apha engqondweni siyambona uThixo sesenzele ezonto, bantwana bahle bakaThixo. Ekuceleni kwethu sizobulela uThixo. Kuba esenzele izinto. Masibulele uThixo ngale simboli yakho kudala uyicela. Masibulele uThixo noba ngula level 3 ubusithi okuba ndifumane ulevel 3 uThixo akunika ulevel 4. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku masibulele zonto. Masibulele la level 7 umnqonelayo, sithi enkosi Thixo ngokundinika ulevel 7 ngokungekayi ephepheni. Bantwana bahle bakaThixo, ingqondo izawulungisa ifocus yakho, sijonge sibone i-level 7 kuphela. Amaxhala ngokuba siwanike uThixo athathe i-back seat. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba kakade ukulungiseka kwezinto kudinga ifocus yokuba masizibone zonke ezi zinto sizinqwenelayo zisenzeka. Bantwana bahle bakaThixo, kakade izinto ziqala zenzeke engqondweni phambi koba zenzeke enyameni. Bantwana bahle bakaThixo, izinto ziqala zenzeka elukholweni phambi koba zenzeke enyameni. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku sizocela into yokuba yonke imifanekiso onayo uyijonge, ucele kuThixo. Ekuceleni kwakho kuThixo ube usithi enkosi Thixo ngokundenzela ezi zinto. Inkosi ikufuphi, akukhathalisekanga nokuba seniyibiza ngesiqalekiso sekhaya, akukhathalisekanga nokuba sekuthiwa into esiyaziyo, kodwa loo nto yakubangela ixhala. Thathe loo nto uyise kuThixo. Thathe loo nto ilixhala, loo nto ikubangela ingqondo iphithaphithane. Bantwana bahle bakaThixo, ithathe loo nto uyise kuThixo, ngoba uThixo uthatha intliziyo ayiqokelele ngomnika zonke izidingo neminqweno yakho. Athathe uThixo ingcinga nentliziyo aziqokelele uThixo ukwenzele le nto ufuna ukuyenza ikwazi ukuphumelela. Ngoku sizokuxelela into yokuba thatha izinto zakho uzibhalele kuThixo. Uthi Thixo, nantsi iminqweno, nantsi iminqweno yasekhaya, ndinqwenela oku ndikwazi ukwenza ekhaya, kodwa phezu kweminqweno yasekhaya ndineminqweno yam, nantsi eyam iminqweno. Thixo, wawukwazi ukulungisa ekhaya ungandilibali mna. Kunjalo nje Thixo, enkosi ngokuzenza ezonto. Bantwana bahle bakaThixo, ize ingqondo yethu ingagcwala amaxhala, sicinga into yokuba sizawukwazi ukuzisolvela sodwa lo maxhala, kodwa zesazi emaxhaleni ethu inkosi ikufuphi. Bawo, kukho laa nto kuthiwa njengokumamele yi-law of attraction. Nkosi yam, izinto ozithetha ngomlomo wakho, Nkosi yam, ziyakulandela. Ukuba uthi uza kumfumana ulevel 7, uza kulandela ulevel 7. Njalo. Ukuba uthi nokuba kutheni ndiza kupasa, uza kupasa ke kupheleni konyaka. Njalo baba. Ukuba uzibona uhleli nezifundiswa nezitatanyiswa, wakuyithetha loo nto iza kwenzeka. Nkosi yam. Bawo, uthi uyithethile loo nto. Kodwa ixhala soloko lizama ukukhombitha nale nto uyithethileyo. Nkosi yam. Uthi uzamfumana njani ulevel 7 kunje nakanje? Uthi uzawufikelela njani uba yinjineli kanje nakanje? Uzaba yi-scientist njani kanje? Uzaba ngumphicoti wencwadi njani kunje Nakanje. Ngoku kweli xesha siphila kulo, abantwana besikolo banee-camps abanazo zokubaqokelela Nkosi yam. ezifundweni. Athi umntu ebenexhala elekisha kwi-financial maths, elekisha kwi-trick, elekisha kwi-accounting physics, Nkosi yam. elekisha nakwezinye, zisuke elo maxhala athathwe ngu-education, abathathe abadibanise ndaweninye abantwana abalekishayo batsalwe bazobekwa kwilevel enye. Kodwa akhona amaxhala esingenawukwazi ukubathathela abantwana. Nkosi yam. Ade athumakazi xa ebona, okanye umalume xa ebona i-environment, okanye usisi oyibona imeko yasekhaya okanye ye-community, athi ndicela kweli xesha nindiboleke usibanibani ohlala nam azokwazi ukufunda kakuhle. Ewe baba. Asuswe kumaxhala alapha, kanti umntana uhamba nexhala lakhe. Nkosi yam. Bantwana azakhele lona, azibumbele lona. Bantwana bahle bedinga athi wokuva imoto okanye kwaba ngulohlanu ibethe intsimbi yesihlanu. Bantwana bahle bedinga acinga into ezininzi. Bekufanele ukuthi ndenzoku ngoku, bekufanele ukuthi siyaphuma neetshomi zam, bekufanele ukuthi siyaphuma nesihlobo sam. Azakhele amaxhala sethathiwe ebekiwe ekhempini, isuke intliziyo ilabalabe. Kodwa namhlanje bonani uzama ukuthi sekunjalo. Bantwana bahle bedinga inkosi ikufuphi. Bantwana bahle bedinga sezilabalaba zinjalo iintliziyo zabafundi. Bantwana bahle bedinga emani uthi xa ubheka ekhaya umhlambi xa ubuyile, bantwana bahle ufike izinto zixakanisile. Bantwana bahle bedinga, kodwa sekunjalo ndifuna ukuxelela namhlanje inkosi ikufuphi. Ithi vesi elandelayo, uxolo bantwana bahle bedinga eligqitha ukuqonda kwethu. Bantwana bahle bedinga, bantwana bahle bedinga lufika ezintliziyweni zethu lupholise. Bantwana bahle bedinga ludambise intliziyo ezulatyuzelayo. Bantwana bahle bedinga unganayo ingqondo yemveli. Bantwana bahle unganayo ingqondo yesikolo. Xa intliziyo ilabalaba, xa intliziyo ingahlelanga esihlalweni sayo ngenxa yamakhaya okanye ngenxa yamaxhala esizakhele wona. Bantwana bahle bedinga singabantwana besikolo. Bantwana bahle, ngoba akhona amaxhala engenziwayo ekhayeni yethu, akhona amakhaya engenziwayo bantwana bahle bedinga kwi-community esifunda esisuka kuzo. Sinikwa izinto zonke mhlambi emakhayeni ethu, i-community iyasisapota. Bantwana bahle kukho sisi, bantwana bahle bedinga xa usenza into erongo bakunqwanqwade ungazalwa nabo. Bantwana bahle, kodwa likhona elixhala likusokolisayo mntanesikolo, likhona elixhala lingakulalisiyo, ungakwazi nokuthetha nayo nomnye umntu, ungakwazi nokulisherisha kutishara wakho, ngoba mhlawumbi uzothi xa umjongile uza kujaja. Bantwana bahle bedinga ikhona elixhala likusokolisayo, uthi ufuna ukufunda. Bantwana bakhe lukuthathe lukubeke ekoneni emnyama. Bantwana bakhe ungaboni nomnwe wakho lewembala. Bantwana bakhe likhona lixhala. Bantwana bakhe bedinga uthi, bantwana bakhe bedinga wokulicinga ibe ngangathi usathana uphefumlela entanyeni yakho, ngoba uzakhele uzibumbele elakhe ixhala. Kodwa namhlanje sexelelwa inkosi ikufuphi, iyeza. Noxolo layo, bantwana bahle, olugqitha iingqondo zethu, olugqitha ukuqiqa kwethu, eligqitha ukwenza kwethu, lifike lidambise intliziyo. Bawo, uxolo olugqitha konke ukuqonda lulo oluzawulungisa izinto. Sinayo into yokucinga izinto sizenza ngamandla ethu. Sinayo into yokucinga into yokuba le into yakwazi ukumelana nayo, kanti izinto zixhomekeke kuxolo lukaThixo. Xa sinojonga ihistory yematric, kukho abantu bawumnguni abebesaziwa into yokuba ngo-level 7 abazihambelayo apho, nabo yade yangena engqondweni loo nto, into yokuba bango-level 7 abazihambelayo. Bantwana abahle bakaThixo babona into yokuba akunyanzelekanga into yokuba mandifunde kangako, ngoba isikolo sonke siyayazi into yokuba kakade mna ndingoyena mntu uthenjiweyo. Mhlawumbi ufumana zonke awards apha ekuhambeni konyaka, kodwa bantwana abahle bakaThixo, ngokuba umntu the more engangathi uyaphumelela, bantwana abahle bakaThixo, umtyholi uyasondela. Bantwana abahle bakaThixo athi, ewe, abantu bakokwenu bayakukhusela, kodwa ngoku andizanga kwipressure yezinto zakowenu, andizanga kwipressure e-external, ndizapha kuwe ndizokufakela ipressure. Kudala ingangathi uyaziwa ngabantu bonke, kodwa wena awufani nabanye abantu, wena mhlawumbi awukho cool. Bantwana abahle bakaThixo, wena akho bantu bangathi bayabukeka bahamba apha ekucaleni kwakho. Bantwana abahle bakaThixo, amajita anestyle apha esikolweni awahambi nawe. Bantwana abahle bakaThixo, uqonda into yokuba kakade nam kudala ndafuna ukwaziwa, umntu angene kuloo dyokhwe. Bantwana abahle bakaThixo, omnye azibone, bantwana abahle bakaThixo, into yoba lixesha elirayithi eli, into yokuba mandizakhele ixhala elingazukwaziwa ekhaya. Bantwana abahle bakaThixo, amane umntu ecela i-5 rand, kanti ucela i-5 rand okuba makayokutshaya namajita. Bantwana abahle bakaThixo, omnye umntu amane yokucela imali kowabo, kanti uzayothengela le ntombi yakhe intsha into ezimnandi. Bantwana abahle, kuba efuna ukufitha ebantwini. Xa ufika kowabo, abantu bamazi njengomntana oziphethe kakuhle. Bantwana abahle bakaThixo, bamthethelele ngoba umntanethu asimazi enje. Bantwana abahle bakaThixo, nomntwana uyayazi into yokuba waziwa enjani kowabo. Bantwana abahle bakaThixo, uyazifikla izinto. Bantwana abahle bakaThixo, ixhala ibe lelakhe elikuye kuphela, elingakwazi ukufikelela kwabanye abantu. Xa efika ezitshomini zakhe uzama ukuzenza umntu ongenguye, ngokuba uyayazi kuzawuthiwa uyashiyeka. Bantwana abahle bakaThixo, xa izawuthetha izinto ekuthiwa makangazenzi kowabo, ngoku loo nto imbangela ezinye izinto azigcine kuye, azame ukuba ngulo mntu. Xa efika kule environment afike abe ngulo mntu. Xa efika kule environment ide loo nto xa kuphela unyaka ulevel 7 angabonakali, abazali babuze bekutheni, naye angakwazi ukuyithetha ngokuba ixhala alenzileyo ulenzele yena. Bantwana besikolo abafundayo, amaxhala enu niwaphose kuThixo, kodwa kukho amaxhala enizenzela wona, ze ningalibali into yokuba nawo aza kuniphazamisa, nawo aza kunixakanisa loo maxhala. Ngoko ke ulungile into yokuba nilungise nalowo amaxhala. Ucela uThixo into yokuba njengoba ukufuphi, ndicela undincede, ngokuba ndiyayazi le nto ekhaya nasesikolweni ayifunwa, ndicela into yokuba uyisuse kum ukwenzela uThixo abe nako ukunceda. Ezinye izinto bawumnguni Umntana esathenji okanye ethenjiwe ngokuba izinto zixhomekeke kuxolo lukaThixo. Bantwana abahle bakaThixo, umntana okwefunda kakuhle asikuThixo ngamanye amaxesha athathe umntu othembakeleyo efemelini, noba ngumzali, noba ngutata, bantwana abahle, okanye ngumama, okanye ngumakazi, oyena mntu osondeleyo. Kukho abantu bawumnguni abafikelwa ngaloo maxhala ngoku sebezawubhala. Bantwana abahle bakaThixo, loo nto ixakanise ingqondo, isokolise nala level 7 umntwana ebejonge kuwo. Bantwana abahle bakaThixo, kukho naloo maxhala amanjalo. Bantwana abahle bakaThixo, uze uwaphose kuThixo loo maxhala anjalo, ngokuba uThixo iba luxolo lwakhe oluza kunceda ukwazi ukugqitha kule meko yobuhlungu bentliziyo lokushiywa ngumntu omthandayo. Bantwana abahle bakaThixo, ukwazi futhi into yokuba ebuthakathakeni bentliziyo yakho ukwazi ukuqina, ukwazi uyokubhala, ubhalele lo mntu kwenzele noba uphi apho kujonge khona ayazi into yokuba umntwana mkakade bendimthembile, akuqhwabele izandla, uze ekuceleni kwakho uThixo ucela uThixo into yokuba akupasise kangakumbi xa kulo meko injalo, ukwenzela umntu xa ekubukele kwindawo eziphucukileyo okanye ezingcono kunelihlabathi aqhwabe izandla athi ngumntwanam lowa bendimaze njeya. Sithandazela namhlanje abo bantu banjalo bawumnguni, sicela uThixo asondele kakade kwabo bantu banjalo, ngokuba elinye ixhala asikwazi thina into yokuba singalinceda, kodwa uThixo ngoxolo lwakhe olugqithise ukuqonda, singacingi into yokuba zingqondo zethu nokwenza kwethu, kodwa uThixo nguye ogqitha ngapha kokuqonda kwethu. NgoYesu Kristu iNkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Okay. Hayi ke sibuyile. Siyabulela bawo osibekele ilizwi, siyabulela kakhulu. Sibulele ke nakubafundi abathe basijoyina ke namhlanje nabazali babo ngokunjalo, nakuwo wonke umntu oye wasibukela namhlanje. Sicela ntoni ngoku bawo? Bawo, ngoku mos lelaa xesha lomnikelo ngoku. Ewe, sicela umnikelo. Bawo, masibulele mani aba sebenikele bawo, because ingangathi yinto Ndikuva ba. Awundiva ba? Awundiva nangoku? Ndiyakuva ke. Ingangathi yinto encinci bawo umnikelo wabo abawenzayo. Kodwa ke uthi ufika abe yinto enkulu nakulowa umntu uzobe umxelele ukuba kukho le nkonzo, because ndiyaqonda uba bakhona abantu abayidingayo as much as uba nawe uyidinga le nkonzo, kodwa bakhona nabanye abakule position okanye bebekule position ukuyo. Ewe, injalo. Abayidingayo le nkonzo. So siyabulela kakhulu. Siswele imilomo. Eliwaka. Waka. Ukuze sifike kuloo milomo eliwaka mhlawumbi sidinga eza subscriptions. Yes. Xa sinofika mhlawumbi sizawuba yiloo milomo eliwaka, abantu as besubscribe ngomnikelo lowo. Siyabulela kakhulu. Usubscribe, ulike, ushare. Enkosi. Enkosi kakhulu. Akukho mntu umbekayo umkhonzi? Bawo, uba sijonge namhlanje abantwana besikolo eluviweni nabantu besikolo, ndizobeka abantwana besikolo nabantu besikolo as a whole, uThixo ahambe nabo bonke. Oh, hayi ke siyabulela bawo, siyabulela. Hayi ke ndiyathemba into yokuba abanye babo sizababona phaa eWalter Sisulu University. Molweni eWusu, molweni ingakumbi phaa ii-PAL leaders zakhona zaseWusu. Ibeka nina ke bazalwane, ze bathi xa be-aplaya abantwana nibathathe. Kunjalo nje nezinye ke izikolo eziphakamileyo ezizawuthi zamkele abantwana. Enkosi. Oh, abantwana bakaNxamalala. Kodwa ke sibaxhamela. Sibaxhamela. Makhe bayeke ke, because bazi ngento nje eyi-one abantwana bakaxhamela. Kodwa ingxaki zanguye kwaxhamela. Ungamameli propaganda. Kodwa masigqithele babo kumba olandelayo. Uzawuthandaza babo okanye? Hayi ba, uzawuthandaza uvala inkonzo. Kuba inkonzo yam. Inkonzo yakho. Inkonzo yakho. Masithandazeni bazalwane. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo katata, Thixo kamama, Thixo kaJola, siza kuwe mthetheleli wabantu abangenabathetheleli. Ndikhankanya aba bantu, Thixo wethu olungileyo, ngendingakwazi wena ukuba ibingezizo iimfundiso zabo, Thixo wethu olungileyo. Andikwazi ke, Thixo wethu olungileyo, uku-acknowledge wena, Thixo wethu olungileyo, ndingaqalanga ndagqitha kubo, Thixo wethu olungileyo. Ngoba uthi masibeke, Thixo wethu, abazali bethu ukuze yoluleke okanye, Thixo wethu olungileyo, imihla yethu. Thixo, wena usisiqalo ukwasiso nesiphelo, Thixo wethu olungileyo. Ungamanzi, Thixo wethu olungileyo, sakunxanwa, Thixo wethu olungileyo. Ungumthunzi, Thixo wethu olungileyo, sakutshiswa ngamalanga, Thixo wethu olungileyo. Hamba ke Thixo wethu olungileyo nabantwana Thixo wethu olungileyo xa bezowungena iimviwo zabo Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu onamandla amakhulu. Asithandazeli Thixo wethu olungileyo abangafundanga Thixo wethu olungileyo ukuba kwenzeke imagic Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo wethu olungileyo njengoba wawuhleli entabeni Thixo wethu olungileyo wasikelela Thixo wethu olungileyo isonka nentlanzi ukuba Thixo wethu olungileyo zande. Thixo wethu olungileyo sithandazela Thixo wethu olungileyo izinto abazifumeneyo Thixo wethu phakathi konyaka Thixo wethu olungileyo abazifundisiweyo ngootishara babo Thixo wethu olungileyo uzi-extende Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu ithi i-ability yengqondo yakhe Thixo wethu olungileyo necapacity yengqondo yakhe ibibamba okuthile Thixo wethu olungileyo wena usuke usikretshe ezo muscle Thixo wethu olungileyo zememory Thixo wethu olungileyo Thixo wethu sithandazela ke Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu izixhobo abazokuzisebenzisa Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu sithandazela i-instrument Thixo wethu olungileyo abazozisebenzisa sizisowukha Thixo wethu egazini lonyana wakho Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu uSathana Thixo wethu olungileyo mhlawumbi akanobafumana Thixo wethu olungileyo endleleni ebheka Thixo wethu elungileyo esikolweni Thixo wethu olungileyo ekusukeni kwabemakhayeni abo Thixo wethu olungileyo kodwa Thixo wethu olungileyo mhlawumbi Thixo wethu olungileyo uza kubafumana Thixo wethu olungileyo eziklasini Thixo wethu olungileyo kodwa Thixo wethu olungileyo kuyo yonke idesika Thixo wethu olungileyo abazokuhlala kuzo Thixo wethu abafundi Thixo namandla amakhulu sifefe igazi lakho elinamandla Thixo wethu olungileyo sifefe igazi lonyana wakho Thixo wethu olungileyo ithi imimoya emimdaka noba ivela kweliphi icala Thixo wethu olungileyo ube wena Thixo wethu olungileyo uhleli Thixo wethu olungileyo ubafukamile abantwana bakho Thixo wethu olungileyo imimoya yeziphazamiso Thixo wethu olungileyo imimoya yentloko Thixo wethu olungileyo imimoya yokoma kwabantwana Thixo wethu olungileyo imimoya yokuxhuzula kwabantwana kwi-exam room Thixo wethu olungileyo siyayikhalimela Thixo namandla amakhulu ngegama lakho Thixo namandla elinamandla Thixo wethu olungileyo ayikho Thixo wethu Thixo namandla amakhulu into esinokuyimema Thixo namandla amakhulu sisusa Thixo wethu olungileyo ii-factors Thixo wethu olungileyo ezinokubaphazamisa abantwana bakho Thixo wethu olungileyo sisusa Thixo wethu intliziyo Thixo wethu olungileyo nengqondo Thixo wethu olungileyo ezinobaphazamisa abantwana bakho Thixo wethu olungileyo benze Thixo wethu olungileyo ifocus yabo Thixo wethu olungileyo ingatshintshi Thixo namandla amakhulu bakhona Thixo wethu olungileyo naba bebesethatha izigqibo Thixo wethu olungileyo bengenzanga kakuhle ekuhambeni konyaka Thixo wethu olungileyo onamandla amakhulu bengenzanga kakuhle kwitheme ezigqithileyo Thixo namandla amakhulu ngokuba kwesi sigaba sokuphela konyaka Thixo wethu olungileyo bathatha isigqibo Thixo wethu olungileyo bathi Thixo olungileyo khondisa isikolo Thixo wethu olungileyo ndizazibona kwixesha elizayo Thixo wethu olungileyo kodwa Thixo olungileyo hlala Thixo wethu olungileyo entliziyweni yakhe Thixo wethu olungileyo umbonakalisa ukuthi Thixo namandla amakhulu isekhona enye indlela enokuna akanokuyithatha isekhona Thixo wethu olungileyo. Enye indlela anokuhamba ngayo, Thixo namandla amakhulu. Hlala ke Thixo wethu olungileyo kootishara, Thixo wethu olungileyo abazowugada abantwana, Thixo wethu olungileyo nabafundisi abantwana, Thixo wethu olungileyo ubasikelele, Thixo wethu olungileyo, ngoba Thixo wethu olungileyo ngabo, Thixo wethu olungileyo ii-driving force zabantwana, Thixo wethu olungileyo, nabazali, Thixo wethu emakhayeni ethu, Thixo wethu olungileyo banike, Thixo wethu, umoya, Thixo wethu olungileyo wokunyamezela abantwana babo ngeli xesha, Thixo wethu olungileyo. Banike, Thixo wethu, umoya, Thixo wethu olungileyo wokukhuthaza abantwana babo, Thixo wethu olungileyo. Sikunika ke, Thixo olungileyo, udumo, sikunika imbeko, ngoba zonke ezo zinto zikufanele ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Alwaba ufefele Nkosi yethu, uthando nobudlelwane bomoya ingcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke ngoku kude kube sephakadeni. Amen. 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 Okay, hayi ke siyabulela kakhulu kubafundi kwakunye nabazali abathe basibukela namhlanje kule cawa yabantu abangacaweni. Siyahamba ke ngokuba enkosi kumntu wonke. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali bazalwane ukuthandaza uThixo othandazekayo. Enkosi.